Hai guys, kali ini aku akan membuat clear slime. Itu agak penuh kayak kaca. Ini aku buat cuman dikit, buat contoh aja. Nah sekarang ayo kita sekarang aku mau buat tutorial clear slime. Bahan yang kalian butuhkan adalah air. Kalian bisa pakai air apa aja, tapi airnya yang bening. Slime activator atau gum. Cara membuatnya itu obat sariawan atau gum yang kayak gini, dikasih air. Clear glue, aku pakai yang O glue tapi ini warnanya putih bening. Terus alat yang kamu butuhkan adalah wadah, aku pakai yang ini. Mengaduk. Kalian tuangin clear glue. Jangan sampai ada gelembungnya, hati-hati. Kalian tuangin airnya sedikit-sedikit. Satu sendok. Aduknya pelan-pelan. Ini udah agak mengental. Terus setelah itu kalian masukkan slime activator. Dua sendok atau secukupnya. Kasih di pinggir-pinggirnya slime. Ini udah ada mengental. Kalian kasih lagi slime activatornya. Udah jadi clear slime ala Nadia. Ini dia jadinya, nggak lengket.
Ini dia jadinya nggak lengket.